Buruan, kita berangkat sekarang. Ayo. Ya udah, Bang, ayo pamit duluan. Oh iya deh. Nah. Ayo, Bang, kita berangkat. Ayo. Juragan gue medit. Bukan tujuh turunan lagi, 10 tanjakan. Ya, emang medit sekali. Gaji aja pakai cicil udah kayak bank kredit. Emang kira emang gue muka gue kayak panci dikreditin. Asar juragan mah. Kurang ajar nih. Iya, juragan. Ngomong apa ente tadi? Ente ngomong apa? Kagak, juragan. Enggak. Ane denger. Ente ngomongin ane pedit. Hah? Ente ane gaji. Juragan orangnya dermawan. Dermawan, dermawan. Ente kerja di sini, mana kerjaan ente? Ente kerja bener nggak ini? Udah saya lap, juragan. Ini debu masih ada ya. Kalau apa-apa pakai air basah. Iya, juragan. Nah, terus kolam udah dibersihin, Mang? Belum, juragan. Ente tuh harus dikasih tahu, diomongin, baru ente tahu. Ya udah, ente masak air sono. Ah, ente masak air. Ane mau mandi, mau mandi. Ye, ane lagi nunggu orang. Sana. Iya, juragan. Lagi kemana ya? Si Lukman. Dari tadi ane nungguin. Nggak nongol-nongol. Ah, udah deh. Ane mandi dulu deh. Dari pagi. Ah, mana itu? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Lu Lukman? Iya. Aduh, gua udah tungguin dari kemarin, baru nongol. Iya, kan dari kampung Babakan ke Serpong kan tahu sendiri jauhan. Iya, gua paham. Jadi lu minjem duit? Lah iyalah. Gimana? Udah ada duitnya. Gua nungguin lu aja. Itu gimana? Ah. Lukman, Iya. gua nggak mau dibohongin sama lu ya. Iya kan? Iya. Pokoknya kalau udah jatuh tempo, lu kudu bayar. Jangan khawatir. Lu paham bunga per bulannya? Gue tahu, Wan. Jangan khawatir. Kalau gue menang, gue lunasin ame bunganya. Oh gitu. Iya. Terus borehnya mana? Borehnya ada ini toh, Coba gua lihat. Nih, borohnya. 300 meter. Tanah siapa ini 300 meter? Duit sama tanah nggak seimbang nih. Gua nggak mau nih. Apaan nih tanah siapa? Kurang nih boranya. Apa lu, gua perlu tambahin lagi? Iya. Ini kali ini. Coba tuh. Ini baru cocok. Yaudah. Ini udah pas. Iya. Tanahnya semuanya. Kalau lu udah paham, nih duit kebutuhan lu udah gua siapin. Ya. Banyak angin mau hujan. Ini menunggu ini, Wan. Udah. Nih, kalau lu gak percaya, lu hitung dulu. Gua percaya, Wan. Percaya lu? Iya. Yaudah. Iya. Ya, inget lu ya. Iya. Gua inget. Gua nggak lama-lama nih, Wan. Iya, iya. Cuaca nih telat ya. Belum Iya, ini ya. anginnya gede begini Iya. aja. Ini gua buru-buru ya. Iya, iya, iya. Bang, ayo, Bang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Lukman. Hati lu. Tanah gua udah bikin banyak aja. Gua jadi bikin kaya. Dadang? Dadang? Bang, Bang Dadang. Udah orang tidur aja. Bang, Bang Dadang. Iya benar. Bang, Bang Dadang. Oh, Bang Dadang kemana sih? Bang Dadang. Lama banget sih kan buka pintunya. Ini kan takut kelihatan orang. Aduh, Ada apa sih lu? Kayak orang diundang setan aja. Gue mau minta tolong sama lu, Bang. Ya lu ngomong aja. Minta bantuan apa? Gue mau lu kerjain si Mursid nanti malam. Dia nggak bisa duduk waktu pemilihan lurah. Ya, jadi gue ngerjain mesin malam ini juga. Ya, Enggak gitu juga kali. Ya elah, Bang. Ada syaratnya. Apa sih? Aduh, kayak nggak tahu aja. Gue tahu, tapi nggak gini hari. Gue lagi halangan. Ya, diutang dong. Iya, lu tenang aja deh. Pokoknya lu jangan lupa nanti malam lu kerjain si Mursid ya. Iya, Gue pamit. Iya. Jangan lupa nanti malam. Jangan khawatir. Lu nggak usah khawatir masalah rumah lu yang mau digadein. Ya, udah. Abang nggak usah khawatir, nggak usah mikirin aja. Semuanya kita pasrahin sama yang kuasa aja. Itu betul. Ingat, kita kudu tawadu, istiqomah. Jadi, Iya, Bang. Tapi ngomong-ngomong, 2 hari lagi abang pemilihan ya? Insya Allah gue siap. Eh, abang, abang harus hati-hati ya. Eh, Timeh, ngomong-ngomong 2 hari lagi kan pemilihan kepala desa. Siapa yang mau pilih? Kata babe gue, Cang Mursid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Timeh, kemana aja lu? Kagak ngaji-ngaji? Gue ngaji di rumah sama Enya. Lah, lu berdua abis dari mana? Dari warung Bang Marsin, lu kendiri mau kemana? Gue lagi mau cari Bang Murtado, lu lihat kagak? Kagak lihat. Emang ada apa ya sama Bang Murtado? Gue dilarang sama Enya, babe gue, hubungan sama Bang Murtado. Iya, gue tahu masalahnya. Sebab kemarin babe lu ribut sama Cang Ustad. DJ, lu yang sabar, serahin aja sama Allah. Lu ikutin aja kemauan kedua orang tua lu. Kalau emang itu jodoh nggak bakal kemana. Tapi lu kagak tahu perasaannya gimana jadi gue. Betul, anggap itu ujian cinta lu sama Bang Murtado. Semangat hidup gue hilang udah kalau sampai Bang Murtado bukan jadi jodoh gue. Gue mendingan mati, Min. Masya Allah, istighfar DJ, jangan ampe lu berdosa. Ingat rukun iman yang keenam yang Cang Ustadz ajarin. Apa isinya? Iya ya. Makasih ya udah dinasehatin sama lu pade. Ya udah, gue mau usaha dulu cari Bang Murtado. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cepetan lo jalannya, gue udah kagak sabar. Bentar bang, perut gue lapar nih. Eh, dasar tukang makan. Perut lu tuh kegedean sih. Eh, si Junat kemana, Tong? Tahu noh, di belakang lagi ngapain? Ah, ya udah, jalan. Ayo dah. Modar lo! Aduh, gua malu ya, kecelok si Amin nih. Lu sih buru-buru ngajak kawin. Takut si Amin diambil orang. Paling bisa lu, Bur. Aduh, ada yang minta tolong. Rasa-rasanya gue kenal tuh. Suara si Fatime. Ya udah dah, ayo kita tolongin. Ayo. Tolong! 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 Bang, tolongin babe aja, Bang. Jatuh dari pohon kelapa. Time, Babe lu udah kagak ada. Babe lu udah meninggal. Babe, jangan tinggalin aye. Udah, Yem. Nian kita bawa ke rumahnya. Oke, Yem. Lu angkat bagian kepalanya, gua kakinya. Ayo buruan kita angkat. Em, lu bengong aja. Bantuin tuh. Biar si Fatimah pingsan. Aduh, gimana ngangkatnya nih? Bur, coba lu ke rumah Ustadz Rojali. Bilangin Bang Burhan meninggal. Iya, ntar gua ke rumah Ustadz Rojali. Terus, Cang Ustadz Mursid bilangin kagak? Iya, lu bilangin. Sekalian deh Bur, lu bilangin dia. Bang Burhan meninggal gara-gara mati kelapa pesanan dia. Iya, Pok. Oh, jadi Cang Ustadz Mursid sebabnya. Jangan-jangan Bang Burhan jadi tumbalnya. Hah? Bur, lu ngapa melongo di situ? Udah buru lu jalan. Iya deh, gue berangkat sekarang ya. Assalamualaikum. Salam. Ada sebuah cerita.